Дерг вац шуна. Кидаю гранату! Квадрат я вышел. Хьалу шу цунара квадрат, квадрат. Полезно, я вон. Ой, макро, ой, Цуьнга урон ма вар, вообще там. Хьалу шу цунара. Вот. Нава, цуьнга, нава, та юар, лука. О, да, дерево, наверное. Ой, снайпер полный урон делает. Ой, да, там. Ой, база, да, там вышел. Ой, все контейнеры, ой, шерсть, ла, пира уши может. Вала, медик, да, вот, все, Россия, а вала, мага, мага, да, вала, ну, вот все хуйваса. Сохранил. Ваюш один, один, сколько там? Ты тоже? Тая, ты должен, тая. Должен, да. Сколько там? Кеш хьайет я бер. Кеш хьайет. Купи, шо, эй. Дыха, вон, дыха. Аяк, аяк. Ин, а, йо, ин. Аю далача, аю далача, хожу, хожу. Мы уничтожили отряд врага. Победа за нами. Им клирую, я ровно. Один из объектов противника. Инженерин компакт. Раунд начался. Взята. Ишти херу швауэ. Сяха, сяха. Осторожно, граната! Ой, ой. Бомба установлена. Шарес, инженер, ушун вара. Гугла. Мис мага, тига он. Шарес, мамаде. Савиел, само. Раунд выигран. Команда врага уничтожена. Установите бомбу. Савиел, двойки. Раунд бомба начался. Бомба потеряна. Ну, я, ну, полиция, да, вон, щит он, да, щит он. Хорошо, мы идем, что там, ты берёшь, что ты багвара, да? Вот, иди, я, да, вон. На один уса. На один. Я, ой, бази, фана. Уж хуй, да. Враг уничтожил всех наших бойцов. Раунд проигран. Защитите стратегические объекты. Один де бона он, один де абушу. Миллион де яно. Я он, да. Вроде вот это, да, лучше. Йо, я он, халиф, ля, о, я халиф, о. Я он, я он. Опа, я. Команда противника разбита. Миссия выполнена. Защитите стратегические объекты. Тоже красиво. Раунд начался. Осторожно, граната! Суна къайла гӀо, чи дуьхьал гӀо, тохтун. Планега до. Один дӀавоьду, слушай. Санчет, я вон, плановый, право. Квадрате он холит, то он. Это слева его, тут я, он. Да, вот, понял, это слева, слева. О. Фламигас тӀе валай, да? Фламигас тӀе валай. Мичахь гина ван? Кайза, я вон, лахтя, шей база. Кидаю гранату! Все бойцы противника убиты. Мы победили. Один, один наш шоу. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Граната! Аманет, аманет, аманет. Я воху, мара, мара, я воху. Мечхол, мечхол. А, во, эч, эч, эч. Наш отряд уничтожен. Миссия провалена. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Кидаю гранату! Ой. Нихуя себе. Сектор, вала, мама. Грозный, грозный такой. Ты что, что за ловый человек? А что, что за ковыряться, блин? И мак мила не, что там? Наш отряд уничтожен. Миссия провалена. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Эй, не отставай! Али. Чару. О, шай база лакъяв. Не, ну, ты я, чё ты, а ты? Это что ты, да, а, ты была. Смотри, смотри, смотри. Да, не. Ты дела там, Галя. Ты чё, он, ты горел. Лево боху, шуна цунца. 20 секунд. Двойка, двойка, я один, да, один, да. А просто как? Один, один, один. Бомба взорвана. Мы проиграли раунд. Ой, ай. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Оперативно. Мича ву гича алуш шен? Бестау. Хьалушун, хьалвалушун, лехи хьалвалушун, цхьаушун, дӀавиддун, ура. Аюб хьалвала рес юханси. Ши бен вахчун, Аюб бен вадиси. Рес ма ресуши. Бомба установлена. Бомба установлена. Ула, опа, ячун, шинне ячун, опа. Бомба успешно обезврежена. Победа за нами. ДӀадолу кӀентий, иштта ма лела, YouTube чохь гур ду шу массарна, тӀехь а ечу. Ишо чим ба. Дон, моя хьал а, моя унчи дон хьал. Дон моя хьал, вала ше хабар йич. Хьуна цаьргахь цхьаьнгахь дон гой. Не, и ма дац, хали сой, мило, ма ма ди ловчан, ас сайгахь ца вуш дон ваьлча.